Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. I'm coming to worship. So happy. Amen. Amen. Dzina Yesu Kristu apemphero. Amen. Nyimbo namba 7. Yesu atakuwerenga anake amino ngale zake zowaitsa okondedwawo ana omwe angonga nyenyezi za mwamba nazanaye mokondwa onesimanye Yesu azasokanisa oyera mutima ana ake Onesima okondedwawo ana omwe angonga nyenyezi za mwamba nazanaye mokondwa onesimanye anainde ana ake ninyenyezi zake adzakala owaitsa okondedwawo ana omwe angonga nyenyezi za mwamba nazanaye mokondwa onesimanye. Kwa amene alinga zothokoza tiyeni mundipeze paselipa pamene ndikukonzeserana. 131. Ine tundifunani kufanana ndi Yesu andizaze timamo ndi kufatsa kwakeko. Niziyenda Moni mpingo. Amen. Takulandira kusabala siku ya lero. Mutu wathu wa lero ndi kuyenda ndi chikhulupiriro mwa Yesu. Programu yathu ikuchokera ku Michiru SDA Radio. Hello Bora. Hello. Nanu ndinu ndani? Ndinashezuwa. Mukuimbira kuti? Kumbawa. Kodi mu Joshua athokoza Mulungu wathu popereka 1000. Hope Maili wathokoza Mulungu wathu popereka 100 kwacha. Amen. Amen. Mungu ana waupyeza mwana yafuna nilikutikela muhoni watukuza Mungu ndi 1000 kwacha. Amen. Tanda akosi watukuza Mungu ndi 100 kwacha. Amen. Miuka mayele watukuza Mungu ndi 2000 akabaya Mungu wamshiriza. Amen. Amen. Patrick Kabaza watukuza Mungu ndi 500 kwacha chifukwa cha mphatso ya moyo. Amen. Wiki watokoza Mulungu wake ndi 1500 kwacha chifukwa cha mphatso ya moyo. Amen. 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 Hello, Bora. Tsunami ndi mundani. Anduka myangu. Mukuimbira kuti Kumizimu. Kodi mu program yathu mulekamo mbali yanji? Kale yabamishonera. Tanenani. Moni mpingo. Amen. Inenda uwesani. Kale yabamishonera. Banali nsikanage. Zinage linali chunchi. Iye nsikanayo ankakhala kunja. Iye nayo tsiku loyamba anapita kusukulu anali ndi mantha. Amene anamuwuza kuti usakhale ndi mantha ukafika ukapemphere. Mantha wakachoka anafika anapemphera anachoka manthabe. Anamzanga pochita chilichonse tizipemphera. Amen. Amen. Zikomo kwambiri. Lidani gulu lina la Shining Gate. Zikomo kwambiri. Hello, Bola. Hello. Dzina lanu ndinu ndani? Mafa. Kodi mu program yathu ya lero mutengamo mbali yanji? Siyana. Tanenani. Ambuye Yesu anasandutsa madzi kukhala vinyo. Hello, Bola. Hello. Dzina lanu ndinu ndani? Tanena mbawa. Mukuimbira kuti? Kulilongwe. Kodi mu program yathu ya lero mutengamo mbali yanji? Cornerstone. Tanenani. Kubwezeretsedwa kwa kachisi m'banja. Hello. Hello. Dzina lanu ndinu ndani? Gwema Gwen. Mukuimbira kuti? Kumbawa. Kodi mu program yathu ya lero mutengamo mbali yanji? Kotale. Tanenani. Moni mpingo. Wiki ino tili pa phunziro 7. Mutu wake ndi za mdziko za ulosi. Vesi loloweza kuchokera pa Yesaya 6 verse 8. Akhristu tikamapita makalasi mukumbukire kupereka mafunso kapena ndemanga. Amen. Nthawi ino tikuyitana atsogoleri a Sabbath School. Hello. Hello. Mukuimbira kunoku maula muli ndilo. Chonena ndike. Mambo. Mwana amene apangire. Ana serious kupamba zinthu alili kungawetse. Lero inaso tsaya. Ndizakubeka mudza. Ndithu atsogoleri anayo amene adventure. Ndithu tiyenda kupitsina nazo. Zopambana kwambiri. Sabata sikuyopambana. Moni mpingo. Lero sabata yopambana. Ndichote. Kuyana nawo uye aphunzitsi ndiponso angolamanja ndi atsogoleri kuoneka kuti lero ndi apresident. Zinthu zopambaneni izi nzodabwitsa zedi zikamatere zizingoma. Ndithu alendo athu komanso ngatikati mumuna mutikatikaya chifukwa chakupindwa alendo athu amene timapakati pathu timafuna kudziwitse ndololo kwambiri dzanja langa lamanzere kuli manyumba awayitimwene khomo loyambali ndi lapa khomo lina kuseiko ndi la mayi ndithu amene mwayandikana ndi alendo apatseni chanza ndithu kusonyeza kuti talandira chinthu china tsogolo kwanga kuno tanyamula katundu katundu masones zoyamba kuja kukula anthu kwene soyesa zoti Yehova ainake katundu uku Yehova lina Mulungu adalitsi katundu uyu wachokera kwa eodatu atundapo wachiseka Mulungu akudetseni zoyamba kudetseni ndi amene mukuta zikulu mulipeza sabata kapena mwapeza nditiro ulendo watha tinalowera ndamwe wana 193,000 koma unochokumbutsa tochita kuti tikumatsika ulendo wina wake tinadzakwera akadatsika mwine tikolera zimayathunalimira koma notiye tiyesetse tsiku la lero tichite Tipite patali kutalina kuyambira kumina kukuzokhala kutsiriza maklasi ma-Jesus way pamodzi kuti pamene kuyamba maklasi timayambana kuwatiri yopira isabiri sizikanga tikumtumikire Yehova. Tiyeni tikupempha kuti lachitatu ndi Friday masiku amene timakomana tionetsetse kuna kuti ma Jesus way tauze anthu athu kunena kuti ikakwana sadaka azifika kukachisi nthawi yoyimira sabata school isanayambe. Amen. Alikusantusi watano maklasi athu atapa 10:15. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.